Batuk, kita itu pernah mengalami apalagi cuaca-cuaca pergantian musim. Nah, batuk itu Pak Bu, sebenarnya dia adalah proteksi tubuh agar benda asing itu dia keluarkan. Namun apa yang terjadi ketika batuk itu kemudian terus-menerus, berarti kan ada masalah itu. Klien kami pernah mengalami namanya batuk gitu loh. Dan batuknya itu tidak berhenti-berhenti. Nah, kemudian kita ikhtiarkan dengan gerakan-gerakan yang untuk melonggarkan bagian dada itu. Masya Allah, yang tadi batuknya itu, kalau orang Jawa itu namanya kekel itu ya. Itu Masya Allah, berhenti saat itu juga. Selepas kita berikan gerakan untuk melonggarkan dadanya itu. Masya Allah.